Awe nos ta celebrando eigenlijk e inicio di Associate Appreciation Week y nos ta celebrando e aña aki full un siman cu diferente actividad pa nos asociadonan, pa djis bisa nan danki. Danki pa tur locual nan ta haci pa Aruba Marriott y Marriott International y danki pa tur nan esfuerso, nan empeño na trabou, e exito di e compania aki, di e hotel aki, di full e compleho ta danki na tur nos 1300 asociadonan. Dus awe nos a habri nos evento cu un lunch den nos ballroom pa tur nos asociadonan di Surf Club, Ocean Club y Resort and Casino, sirbi door di nos team di management. Dus tur managers ta sirbiendo awe nos asociadonan, nan ta hayando un t-shirt di aprecio cu nan por bisti siman aki. Tambe nos a cuminsa awe cu nos career journey, dus asociadonan ta haya un mapa, un scavenger hunt, unda nan por escoge departamentonan cu nan kier haya mas conocimiento pa bay sigui nan move den otro departamento. Manera boso sa, nos ta hopi conoci na Aruba Marriott di promove hende. Aña pasa nos a promove 137 asociado, y aki no ta bay ta diferente, nos kier sigui haci'e mas grandi, pa asina nos keda motiva nos hendenan aki na Aruba Marriott. E mensahe na tur nos asociadonan di fondo di nos curason, di full e team ehecutivo di Aruba Marriott su compleho, cu ta Ocean Club, Surf Club y Resort and Casino, masha danki di pa tur cos cu boso ta haci pa Aruba Marriott. Danki pa confia den nos, danki pa bo lealtad y exito di e compania aki. Ta door di bosonan, cu ta bin tur dia akinan cu un gran sonrisa y dunando e servicio excelente na nos guestnan kedando akinan, pero tambe un bon team, un bon ekipo trahando cu ne. Masha danki.